Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah, go up with one more black light to dat natural. Yeah. Catch di line. You can go and mix up this, you know, this look alright, can clean off the back. No, no, yuh have some run so. I take out the mixture first, the mix already run so. Put your grab pint, I take it out first. 'Cause I can't run out. Just mix the water. Mix the water. Straight in the water. Straight in the water. Mix it. Mix it. Straight in the water. Mix it and mix it. Yuh want cock one and take over and mix in, yuh know seh mi a trade man work, yuh know, yuh understand? Start back up and steal up and dem ting deh, yuh see? And build up. Build up. Yeah. Up, up. No, man, I know that premix is come tonight, man. Zone 1 premix. Yeah, I like the original, man. Yeah, man. Original, you know. Di man dem. I seh man dem feel dem now. Dem man deh a real premix. One thing more material to take off, man. You know, something there. That guy. Mix up that quick and fast. Watch out that, this natural. Thank you. You know, when you retire, man, I go fuck you, retire, man, I 50 years. Ready? Yeah. Yeah, when the next white bucket will come. Hold on, hold on. Eh? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I want the boat. The next white coming, did I ready? See the jar. Yes, sir, I do first. Not that. Look, yeah? No more boat. Yes, sir. Yes, some black rice, sir. Next one, we da use boat. Huh? Yes, sir, I do first. Yes, sir, what? Yes, sir, I do first. Did I stop right there, sir? You want to stop there, sir? Come in. Oh, yeah. Oh. Give the bucket one, sir. Right shit. Watch your back. Watch your back, watch your back, watch your back. I want to go in there. That good, Jenna? Yeah, yeah. Everything I go wash it now. Yeah, I take them, I take them. Layla! Layla! Where's my friend Layla? Watch out, Layla, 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 Layla. Layla get camera shy. Watch out. Layla. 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 Jenna. Yeah? Just like that. When I move, Rasta Jackson, the only movie star. That is it. Yeah. That is it. Rasta Jackson in the building. Every time. Every time. Every time. Yuh know it go. We so love, yuh know. We live off of it, we don't move, we don't follow people, no matter what the heart, we don't walk and love. Yeah. Nothing else I love, huh? Yeah. Not, I want to go this all the time, huh? No, nothing but love. Eh? Nothing but love and love alone. Yeah, yeah. Original, not See, yeah. Yeah. No, we say, 'cause we say unite. You know what I tell about? Yeah, unite we stand. Yeah. See. Yes, I wanna be a unite and everybody a love and party and be a nice, it's a go on. New Year. Yeah. It's a new year. What? Eh? New Year, dem seh. No, I tell yuh something, we work, we look up much, yuh can see. One, two, three. What's it? One, two, three, four. What is it? Four, four? Four, five. One, two, three. New Year. New Year. Mi look a beer party, I said, "Mi never go away yet." Tequila. Beer party, have fun. No, not dem. Everybody, I know the whole of dem. Everybody will love you, though. Big up yourself. Yeah. Yeah. Ah, oh, I love you, though. Oh, movie star. Yeah. See it there, the journey. Come, come in, come in, come in. Swing the bucket, man. Yeah, man, swing the bucket, we can just go and do it in same, man. Right. So if I do a segment and I left this and start cast, I wonder, I wonder can quail. Yeah. I might start from I wonder again. So, yeah. So, you know, buff it. Yeah. Quail dem up. Hey, a tall piece a bucket. Tall piece a bucket. Come on, yeah. Bucket dem burst up already, star. Gentle one dem. Oh, no, really. No, that's my classic. Well! Sure. Sure. It's the only real team. I'm here back. Hard work. Hard work, man. It's a new year. New year, new work. Right. Yeah. Journey continue. One team. Dream team. It's the only real team. So Rasta Jackson fall in as him reach in. So, leading by a prime example. I seh Rasta Jackson lead by a prime example. Him still have on him work clothes same way. Him still nuh reach at home yet. And as him reach, him haffi fall in. Not even reach home. Hey, Jackson, prime example. Man seh, "No, man, straight away." Yeah, we just land, eh? Just land. Just land. We land, we pick up again. Cool, man. Come off of the 9 to 5. All right, huh? And reach to another 9 to 5. Yes, sir. How much time yuh haffi give, so? We haffi give thanks. We haffi give thanks, Rasta. We haffi give thanks. Yeah, every time. After the work, they say, we say, what? Haffi work. Haffi work. I would say it haffi work. Haffi work. That's why we sing the song, so we, yeah, together. Work, huh? Yeah. So if we don't come together, it can't work. Can't work. That's when they make it work, because I move fast, and when I start move fast, I have to move fast too, you know. Of course. See. 'Cause dem see energy, roots. Yes, the bag juice. No bag juice, dem see roots. Yeah, can't make, look, see how the bag juice, 'cause looks like a laugh out the scars. Yeah. Roots. Roots, let me say here. Roots. Yes, man. Roots. What do you think from Roots on top of, up on the road there, you know, me I tell you, say, my boy name Ragga. Hey, Ragga Roots. Man, Roots bad, man. Voucher. Light up on the concrete. Premix. Alright, so one more bucket of premix. It's a talk to the premix teacher take over. Yeah, premix take over, you know? The premix teacher himself. Take over, yeah. Yeah, that's the man I use, you know? Yeah, man, Lloyd Parks himself on the premix truck. You know it go. All right, guys. Nobody mix mortar. This is the world's greatest mortar mixer. Concrete. The world's greatest this. Lloyd Parks. Sure. Big stone, eh? Right, the road, you can't see big stone there. Eh? Someone to mix it fucking well mix. With the well mix. Well mix. Well mix. Not even premix truck coulda mix it like how Lloyd Parks mix. Take them, take them, take them. Jenna. Come back here, so Jenna. Give me bucket. Come here, come here, sir, yeah. A who trouble the Rastas dem come? A who trouble the Rastas dem come? As the Rasta arrive, a who trouble the Rastas dem arrive? A who trouble the Rastas dem arrive? As the Rasta arrive. Dem a provoke di Rasta. Leave di Rasta alone, no, man. Yeah. Natural. A who trouble di Rasta as him arrive, man. Yeah. Lord, Rasta alone. Hush, hush. Look, yuh seh hush. Lie deh, man, mi a lie deh, lie deh supreme, mi seh mi a laugh, man. Yeah. I see mi a laugh, man. Mi seh, nuh know weh dem go seh dat. Premix. Yeah. A proper premix truck. Di one painter a talk bout a him put down di shovel and Lie deh pick it up, like. Eh. Yeah, man, yeah. Give two small jerk down at di bottom. Yeah? Yeah, give two small jerk. Yeah. Down there, sir. Good, man. See you. So yuh nuh reach nowhere yet. Down there, sir, yeah. Yuh nuh reach nowhere yet. Oh. Remix in the building. That's what I'm talking about. Premix and supreme mix, huh? Yeah. Premix, yeah. Next free one coming nice. Let's go get premix and supreme, huh? What's it? Premix and supreme mix. Supreme, huh? Well, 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 well. How a gwaan? How a gwaan? Eh, how a gwaan? How a gwaan? Eh? Can't manage. How a gwaan? Yuh can't manage this again, huh? No. Yes, sir, gwaan. Can't manage. Listen, how a gwaan? Can't manage, man. Eh? Bones dem rotten now, man. Ray and the nephew. Rotten the bones. Yeah, 'cause we know that man a supreme mix, yuh know. Yeah, him dash it now, man. Yeah, that mi seh, how a gwaan, because some man dem just a big now, big up dem chest now, seh dem a supreme, but dem a premix. Yeah, mi seh, Lie drink a lot of roots, yuh know. No, Lie, no, Lie a supreme and premix. And premix. But bro, we just keep on going, going forward, yuh know. No. No. I find funny. A dat mi a seh, a dat mi a seh now. Yeah. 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 Fit up, him a go drink some roots and wash out. Roots him want. Peanut and dem ting deh, blend up with and some cornmeal porridge and some oats porridge. And then him can drink back some rum. Yeah. Build him back up, yuh know. Eh, eh. Yeah. As I seh, Bramwell walk now, him sit down. A lie, Painter? Jeez. Eh? As Painter walk now, him sit down. Why yuh seh dat? Can't walk too long again and can't swing the shovel too much right now. Yeah, since him stop drink the rum. Painter, Painter, get what? Weak. Since him stop drink the rum. And a strong him fi get. Yeah. Him even go up on the roots, man. No, mi a, dem a seh, mi a seh, supposed to. Yes, sir. Alright. Alright. Alright, let's watch and see. We last see him wheel two shovel. Nah, dat straight deh again. Yeah, man, Esther, Esther, they ask you every day, man. Mi seh, Esther, nah, dem straight deh. That's why you get the hammer. You get the hammer that you can knock it off. Yeah. Esther, watch me. Watch it, watch it. Yeah, yeah, more than two fingers. Rasta Jackson. Don't put too much inna di bucket, remember it have to lift up. I want di have mi finger straight. I want di have mi finger straight. Straight. Water, water. Di water gone. Concrete. Water, water. Alright, Pastor, a workaholic, yuh know. Energy. Right deh, this can carry next one. Go. Right deh. Right deh. Right deh. Right deh. After something like that, this can carry next one. Yeah. Come on, this is very safe. Well, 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 well. We can make it work. Mi seh di donors make it work, and Jackson make it work. Dem seh if she can make it, and we can make it, we can make it work. Dem mek we sing again. We, cha, tell dem, can make it work. Hey, can make it work. Hey, come mek we sing again. We, hey, hey, we can make it work. Jah, we can make it work. Alright then, mi seh di donors make it work. And Father God, him make it work, hey. And Baja make it work. And Dream Team make it work. Listen, so if she can make it, and we can make it, then we can make it work. So mek we sing again. We, tell dem, Rasta, can make it work. Cha, we can make it work. And together we a tell dem. We Hey, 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 can make it work. Jackson, tell dem. Can make it work. Why it can work? Tell dem. Di donors dem make it work. Work, work. Dino make it work. And when we tell dem. Look who make it work. And when we tell dem. Natisha make it work. Again, again, again. We Hey, hey. Cha. We can make it work. Cha. We can make it work. We nah give dem no more. Right? Exclusive dem get, Rasta Jackson. Yes. Exclusive. Yes. Yuh know, 'cause we deh yah mek it work. So yuh know, so we mek dem know seh, yeah, work, we mek it work. Oh, Rasta Jackson. Oh, yeah. Di premix. So. What did we make it work? Alright, Tall P time now. So we Tell dem, Tall P. Make it work. Right here, make it work. Buy me some water. So, lie it pon di concrete. Lie it pon di concrete. We make it work. Yes. And Tall P a throw di water. Yeah. We make it work. Him seh, "I'll make it work." Dem seh, "Concrete." No, no, I'm not doing it. Come on, lie there. Me, I like it. Me, I like it. Let me see. Show it to that side. Yeah, yeah, yeah. Dem seh mortar mix up with likkle cement and water. Show it out, show it to me now, lie there. Lie there, make it work. Yeah. Lie it proper, make it work. Oh. Riding along to the earth. So riding make it work. Big up the Love Base Station. Big up the Love Base. Talk G, forgot about your song, Talk G. Big up the Love Base Station. Whoa. Whoa. Number one radio station. Number one radio station. Whoa. Cross the way, across the ocean. We cross the ocean. Whoa. Hey. Love Base make it work. Yeah. Yeah. It's a Love Base make it work. You want to sprinkle it? Yeah. Look, come on. Don't kill that idea. Yeah, but I want to know what. You want to soak it on that. Anyway, I start to mix it up. Man, I don't think I'm, you know. You see it, man. Man, I think I'm, yeah, so yo, you see, him and Lem. Yeah, when it come on to premix. Really, that they call that. Him and Lem, when it come on to premix. Yeah, it come on to. And dem mix mortar like sugar and water. Everything. Yeah. Yeah, I'm gonna do it quick and fast, yeah. See that? It works. And the prefect make it work. Sure. If you don't have discipline on the team, the team cannot work. Yes, and the prefect, if you don't have discipline, you know, you gotta hear him voice, you know. And the prefect make it work. He make it work. Make it work. Yeah, yeah. Have to have it like that, you know? Yeah. But like, this material beautiful, you know. Yeah, mi a tell you, man. Yeah, man, coulda one bag of cement here. Man, make it like a four bag of cement here. Look at me. I say, see, like, always firm pon the ball field, you know. Whole heap a mixing dem mortar, yuh firm pon ball field. Yuh tell the night box? I will tell you, like, the anti-beer roots, you know, smoke them and drink the tea. And drink it. There's a roots with tea. Yeah, smoke them and drink the tea, you know. I drink roots for tea. Look how quick. Yeah, man. Eh? And box it off like there wasn't nothing at all. Yes, all my viewers, all my donors, you know, get to know Light Talks. You know, he's not a man of many words, but he's a man of many work. You know, he's a man full of work ethic, you know. He's not a man of many words, Light Parks, when you say Light Parks. Yeah, I know. Ah, just like Premix himself. Light Parks. Mi seh cement truck nuh have nothing on yuh, brother. Yuh see mi? Cement truck nuh like yuh. People like yuh mek nobody nuh waan buy cement truck, yuh know. We just order lady. Just order lady inna di factory and seh, yo, Premix, we nuh want di truck, yuh know, we need Light Parks, yuh know. Yeah. Yeah, come deal. We not gonna need no Supreme truck and no big truck, and no truck weh seh no sky over, no mango tree. No. We sell for Light Parks. We have the human truck, not the machine truck. We have the human premix truck. Yuh know? Okay. Him and Lem Diamond. Yes. Premix dem, man. When dem mix, and man, that real machine. Young Junior watch it good, so him a come up to him, man, a watch it. Yeah, man, Junior have energy, man. Him have energy, yuh know, so. Man, yeah. Right, yeah. Try. So I try and make him a come. Yeah, him deh round di right set of people dem. Yuh know, him a run di dream team, so him will achieve. Him will learn. Yeah, him a catch on, him a watch and catch on, yuh know. Yeah, him will learn. Him a go learn, yuh know. Yeah. Work ethic is up. Up. Mi seh Dream Team, one team, yuh know, di only real team. There's no other team. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Carry Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving.